õhtust kõik võrkpallisõbrad, kes te olete taas lülitanud võrkpallilainele interneti vahendusel ja fantastilise tipikas TV vahendusel ja jälgite Eesti meeste meistrivõistluste otsustavat viiendat pool finaalmängu, kus omavahel lähevad kokku Pärnu võrkpalliklubi ja Tartu Pereleiva võistkond. Ja täna on minu vasakul käel istumas kommentaator, asjatundja, spetsialist Lõuna-Eesti metsade mägede vahel Võru võrkpalliklubi treener Marko Mett. Tere, Marko! Tere ka minu poolt kõigile, et tuli spetsiaalselt Võrust kohale kommenteerima seda suurepärast võrkpallilahingut. Et kes veel ei kuulnud, siis minuga koos kommenteerib seda ülekannet. Legendaarne Pärnu võrkpalliklubi treener Valdo Järvekül. Tere, Marko! Veel kord ja mida ootad tänasest võrkpalli õhtust? No tahaks siis näha, kellel need närvid rohkem vastu peavad, et ootan kindlasti sama tulist võrkpallilahingut, kui oli eile Tartus, et sellist hingestatust ja sellist emotsionaalset mängu nagu võiks Eesti võrkpallis rohkem olla, et seal oli ikkagi seda oli kohe hea vaadata, seda eilset mängu mõlemalt poolt. Tervitame siis siin kohal veel ka, nagu eelmikord traditsiooniks sai siin ülekande Pärnu puhul kõiki võrkpalli sõpru üle maailma ja nii nagu ikka. Kui tahad teha head asja, siis midagi läheb nässu. Et tervitame siis Jaanus Nõmsalud Siberis. Arvo Kreiki Poolas ja Prantsusmaa karikavõitjaid. Raimo Pajusalu ja Keit Puppardit kindlasti. Ja siin meistrilikast häid mängida ainult Saksamaalt Oliver Vennat. Kardoga resort Itaaliast ja teisegi. Nii mäng algas. Ja mäng algas Pärnu poolt Roomet Priime blokiga ilusti võttis suuna kinni, pistis selle vasaku käe tsooni viide, viskas nagu laiali ja sinna see rünnak Tartu poolelt ka lõppes. Pärnul poolt pallingul nr. 1, võiskanna kapten Andrus Raadi. Pärnu nagu ikka alustanud side kuud Raadiku tugeva serviga. Ja servi juhtami rünnak maha jäänud, toodi üles ja Rene Teppan, kes viis teilses mängus, kui siin statistikat vaatasin kergelt, tegi nõuga ründaja kohta väga kõva mängu. Sa olid ise seal koha peal seda mängu jälgimus, et kuidas sellise kõrvaltvaataja pilguga see mäng tundus. No Rene Teppan kindlasti oli sokker ja tegi oma esimese kahest rünnaku ajast ära praegu. Nii, Rene Teppani vastuvõtt. Roomet Priime rünnak maha ja Artis Saiksid kiire tõsta tsooni 4. Kristo Kollo Pärnu poolt käed ees. Pall kõrge kaarega langeb. Lauri Sietseleks mõtleb tükk aega, kas minna, panna käise alla. Ja nii palju sellel mängu toometi aega ei ole, et mõelda, tuleb tegutseda. Punkt Pärnule juurde, 2-1. Pallikul nr. 10 Roomet Priimägi. Ta planeeril serving. Serv Rait Rikbergile. Vastu võtti jaaselt käest, tõsta kiire kahte. Kristo Kollo. Kätest. Jaa, kohtunik näitas, et oli bloki puude. Ja mängu seis viigiline. 2-2. Tartult pallimaas Kristo Kollo. Nr. 2. Ütkel pneeri. Kahe vahel otsitakse Teppanit. Serv käes. Aivar Silmal rünnak. Läheb lööb kõrgelt, blokkipuude näitavad kohtinikud ja Lauri Sietseleks tõstab ka aumehelikult käe püsti ja tunnistab ka sellega piirikohtiniku head silma, et oli tõesti teekord. Aivar Silm,
tugev hüppeltser, Kristo Kolot ideaalne vastuvõtt. Arti saiksid kiire tõste kahte. Ei jää Martile uhkem rünnak maha, Aivar Silm ise. Pikki piiri. Vaid Trikberg veel püüab kuidagi, aga kontrollitud seda palli kätte ei saa. Punkt Pärnu juurde 4-2. Aivar Silm jätkab pallimist. Kas võistkonnad on ilmselt samade koosseisudega alustasid ka ilmselt Tartus või on mõningaid muudatusi ka siin? Et ei, no, täpselt samad tuhul koosseisud on. Et Rene Teppan on nüüd enda koha nii-öelda platsi peal kindlasti vähemalt nende kahe mänguga kindlustanud ja on seda igatepidiga nagu õigustanud. 3-4 Tartu poolt vaadates pallikul Martin Ruul. Otsib Teppanit ideaalne vastuvõtt ise rünnakule ka. Maha jää, Tartu ajab kaitses ülesse. Tõste 4 Lauri Sietseljaks. Ja Tamar Nassar. Tamar Nassar, jah. Läks Lauri Sietseljaks seda palli veel lööma. Küllaltki raske pall tagant kuuendast soonist toodise ja nagu selja tagant. Ja läks proovis blokki pea peale minna, kuid ilustele Tamar Nassari käed seal vastas ja punkt Pärnule. 5-3. Rene Teppan, hüppelt pall. Kolla võttis vastu, iselneks ja ilusti diagonaalis 5-6 vahele. Nüüd see eelmine mäng Pärnus ja esimesed kaks mängu Lauri Sietseljaks tegi sellist praktiliselt pidurdamatud mängu siis vaadates paberite pealt ja statistika järgi ka. On ta nüüd viimased kaks mängu olnud küllaltki kahvatu, et kuidas teile sinule seal tundus, et kas ta vist isegi oli ta platsi pealt, võeti teda väljagi vist isegi mingitel momentidel. Niitselneks siis ei ole aru saanud, et kohati teeb super ehitusi. 29-17 maha ja samas on -2. Ja Raadik eksib nüüd lööb antenni. Tahakski nagu öelda, et kuidagi selle hurraa pealt tuleb mõlemal meeskonnal väga palju. Et saavad selle hurraa üles, siis võib juhtuda ikka igasugused asjad. No eks see täna selline kindlasti selline närvide mäng saab siin olema, et kes suudab seda külma pead ja kainet mõistust lõpuni säilitada ja kes võtab seda suuremat riski ja suudab seda riskiga kontrollida, eks seda võistkonda kindlasti ootavad siis nii-öelda esimese teise koha mängud ja mängud meistritiitli nimetusele ja kaotaja kahjuks midagi teha pole. Kes täna teiseks jääb, see siis mängib ootavad eest bronksi mängud. Igal juhul on kahju nendest, kes täna kaotavad. Lõõdud on mõlemad kindlasti väga kõvasti. Tross, Kall, Iiselneks eksib rünnakul ja kuidagi ei klappi viimased mängud Lauri Sietseljaks. Ei tea, mis see on nagu kaks erinevat meest võrreldes ja siin nende esimese kahe mänguga. Et sellist igad arva lubas, et aga ja nüüd taras isegi Trossi oli see. Tamar Nassari teab. Nii, Kall. Kollo Rikbergi vahele. Ilusti suunatud ja agressiivne serv ja otse punktiks 8-5 esimene tehniline timeout. Nii kaua kui siin võistkonnad peavad sellist väikest mõtlemisaega, tulid täna ise Lõuna-Eesti pealinnast, kui nii võib öelda võrkpalli pealinnast Võrust ja kus on toimumas Eesti noorte vanuseklassis U20 meistrivõistlused, et on sul sealt ka mingeid uudiseid, et näiteks Pärnu võistkonnast veel Rene Teppan kindlasti on liitub selle võistlusega, kui siit veel vabaneb, et kuidas seal tänase päeva tulemused on? Täna sel päeval lõppesid kõik mängud tulemusega 3-0, 5 kohtumist oli. Päev algas siis sellega, et Võru võitis Põltsamad 3-0, peale seda Rakvere võitis SK Tatsi 3-0. Pärnu ilma Rene Teppanita võitis Põltsamad 3-0, Võru Rakveret 3-0 ning tänas ka viimas mängus Saarema võitis Tatsi 3-0. Homme läheb siis tuline lahing seal edasi. 1993 ja hiljem sündinud poiste jaoks 1993 sündinud poiste jaoks viimane turniir siis. Sellel aastal. Sellel aastal, jah. Noorteklassis viimane turniir ja
seekord diisel näeks ei eksi ja lööb ilusti siia viie peale. No, seekord läks, läks kõrgelt lööma ja ei proovinud ka seda jõuga kõrgelt rannega täpselt sinna viiendas tsooni nurka, nii-öelda postmargina ja sinna see pall maha jäi ise ka mees. Pallingule tugev hüppelt palling. Otsitakse Andrus Aadikud. See ja silm eksib. Silm eksib, jah. Et game on alles alganud, mäng on noor ja eks need praegust võib võtta sellist nii-öelda raskete pallide puhul ka vähe suurema riski nii-öelda. Diesel nüüd üllatas oma planeerivaga. Ja selles mõttes on Lauris on kindlasti kogenud mängumees, mänginud Lätis ja Eestis siin aastaid Küprosel on mänginud ja rahvuskoondisest on teinud häid mänge ja oskab seda kindlasti mängumehe silma vaadata, et kellele ja kuhu ja mida parasagu võib servida. Ega ta siin eelmised mängudki väga kõvad servi löönud, aga ilusti suunatult. Nii, Raadik eksib rünnakul. Raadiku rünnak kauti, kuid alumine kohtunik fikseerib võrgu puute. Enne muist oli. Et vähegi sellist, mis... Kas sulle, kuidas tundub see võrgu puudatuse reeglite muudatus, et kas see on nagu kohtunikele kindlasti võib-olla on see elu natukene lihtsamaks teinud, aga kui sina kui treeneri seisukoha poolt ja võib-olla ka mängijate igelu rohkem tunned, et... No ei, see on ikkagi pigem kohtunikul. Vaati on nagu raske, ei saa siis kindlasti, et oli altpoolt rassi, ülealt rassi see võrgu puude. Jah, et see läheb, kui alt poolt läheb, et kas see oli nüüd üles minna siia jalla tulles, et see on nagu jah, võib-olla kohtunik elu lihtsamaks teinud, aga mängijatele võib-olla tõesti tekitab asjatuid emotsioone, kui see võrk teisel pool hirnusti liikuma hakkab. Ja nüüd pikk palli vahetus, kui silm eksib rünnakul. Pika palli vahetus lõpetuseks natukene lihtne, võib-olla lihtne viga. Ja see lihtne viga viib Tartu meeskonna juhtima seisuga 10-9 pallingul Siim Ennemuist. Pepp annutab vastu. Aivar Silm taas. Uuesti Silm ja Ruuli blokist. Nüüd läks lööma kõrgele, läks lööma blokki kätesse ladvast ja otsis neid randmeid, neid sõrmi. Seekord Martin Ruuli kätest pall auti. Tundub, et Tartu meeskond on natukene teinud võib-olla servi taktikas, väiksed muudatused ja eks ta ole käinud need videoid läbi ja analüüsinud need tegevustatistikat, vaadanud ka Pärnu meeskonna poolt, et otsivad serviga Rene Teppanit. Aga Rene on oma ülesannetega siiamaani väga ilusti hakkama saanud, et ei ole see sealt kärisema nagu hakkanud ja on oma koha ilusti ära täitnud. Rene on tõesti olnud tubli, et tal ei ole midagi väga tubli poiss. Et eks see annab, selline üks koht on kindel ja see järgi anna, eks annab siis kogu võistkonnale ka sellist kindlustunnet. Pallinguid jätkab Andrus Aadik. Jaa, tugev seer suunatud piiri äärde ja Kristo Kolon käed alla. Ja seekord leid Teppani kätest auti. Läks Martti Juhkami julgelt, otsis käsi, otsis piiri, keeras ja lõi seal küünarvarvest palli auti. Mänguseis viiline, tabloole 11-11. Mis on tore, täna on Pärnu spordialli kogunenud ka arvukalt pealpaatud takkudiselt. Vabasid kohtasid ei ole, mahub veel, aga siin juba tõstakse püsti, nii et... Kindlasti mahuks ja pealpaatajad. Pealpaatajad ei mahu. Nii et kell midagi kodus teha ei ole, täna mõnus reed õhtu, tulge astuge läbi Pärnu spordialist. Kollo ja Tamari Lukki. Rünnama käed üleval, aga piirikohtunik lipp all. Pärnu juhtimas 13-11. Moment Priimägi pallingut jätkamas. Otsib Rikberi. See Rikber tõste nelja ja juhtami läheb. Seekord kõrgelt hüppelt. Natukene nagu Tamar Nassari käte vahelt see läheb, et käid need käed natukene ajal ja tsoon kuue peale otse maha, et see tsoon peaks olema ikkagi blokiga nagu kaetud, et nii keset väljakult ei toiks, et eks ta sai ka selle ise aru. Kristo Kollo, iga pallingul 14-12 Pärnu poolt
Pärnu poolt vaadates servima Aivar Sild. Siin reeglitest on rääkinud sellest alumisest võrguveast, siis võiks kindlasti selle ära muuta, et need juhuslikult läbi astumised, et selle kohta on isegi Eesti võrkpalli kohtunike A ja O Matti Koorep öelnud, et see on nagu see ei ole nagu kõige õigem reegel. Peale seda, kui sa oled hüppanud blokki ja astud ühe jalaga üle, et tihti lõpetatakse nagu pikad pallivahetused või üldse nagu mängusituatsioon ära sellega, et mees astub kogemata ühe jalaga saalt keskjoone alt läbi ja Jaa, see lihtsalt kahe, et see on nagu, kui ei ohusta vastast. Jah, kui ei ohusta vastast, et see on selline. Aga vahepeal Rene Teppan, ilus löök, natuke ootas ja langeva blokki kätest. Kail Lauti, ise ka pallingule. Seis on 15-13. Ilus suunatud serv. Üppelt lastud käis ja taas Martti Juhkamile. Lükkas seda palli, ei olnud rünnak, kõva ei olnud selline aritus konkreetselt blokki taha. Aga Pärnu poolel see maha jäi 14-15 Tartu pealt vaadates Martti Juhkami ise ka pallingule. Pärnu vastuvalt saadusaadik, Liber Rötkärjär ja Rene Teppan. Martti Juhkamilt taas tugev serv. Vastuvõtt käes jõule läheb kohe üle ja ise. Käed all. Audis. Kuidas ka Pärnu püüab, Andres Toobel jookseb teisele poole Tartu poole palli tagasi tuua, ei õnnestu. Ja mänguseis taas viiline, 15. Martti Juhkami jätkab servimist. Seekord lühike, suunatud. Ja Tamar. Temporünnak, Tamar Nassar. Ja 15-15, Pärnu juhtmise. Pall väljakul 16-15. Teine tehniline time out. Ja võib-olla siin vahepeal natukene rääkida ka, mis siin meie naabrite juures toimub. Et võib-olla kõigepealt lõuna naabrite juurest, et ongi sealgi kohamängud nii-öelda kätte jõudnud, finaalid on kätte jõudnud ja sellel aastal siis kohtuvad oma vahel finaalis esimese teise koha peale Jelgava Peolars ja Osolnieki. Ja seal on ka toimunud esimene finaalmäng, kus Osolnieki kodumängus võitis Jelgava tulemusega 3-0 ja mängitakse sealgi kolme võiduni. Kolmanda neljanda koha selgitavad oma vahel Taugapilsi ja Laase võistkonnad. Nii palju siis praeguse seisuga tegemistest lõunanaabite juures, kui jätkame oma mänguga Pärnu imeilusast uuest spordihallist. Pallingul Tamar Nassar. Tugev serv, Rait Rikberg ideaalne vastuvõtt keskele. Artist Saiks. Ei tea, kas ei usaldanud see kord ründajaid või... Mõtles, et teeb ise midagi. Ja tegi ära selle. Nii, punktis. Kuni lõpuni välja. Pallingul Lauri Siesen läks. Aga saadik vastuvõtti tealt käes. Kiire tõsta Aivar silmale. Rünnak pikki piiri. Alumine kohtunik fikseerib ka veel... Kohtunikud ongi jäänud tutustamata, et pukikohtunik on Jaanis Rohtjärv ja teine kohtunik Pärnu kohalik. Mehis Merilaine. Pallingul Andres Toobar, lihtne planeerib Lauri Siesenleksin. Ollo. Risto Kollo läks julgelt kõrgelt ründama, otsis sõrmi. Piirikohtuniku liipud püsti alumised keegi ka ei näinud ja ka mängija ise ka väga ei protesteerinud. 18-16, Andres Toobal jätkab pallikud. Lauri Siesenleksi peale siia suunatud. Enne musti rünnakul küll kahene blokk ees, aga kuidagi see pall ikkagi Pärnu poolele maha kukub. Mänguseis 17-18. Pallingul Siim Ennemuist. Saaremalt pärit mängumees. Pani reserv Rene Teppanile.
vastuvõtt, oi, aga natukene. Andres Toobalile kas pall jäi sinna käte vahele ka veel kinni, tuli lühikene, madal ja no Aivar Silm ta on alal mängijana kogenud mängumehen oleks võinud otsida ka teist lahendust, et tõesti, et igast pallist ei saa seda punkti kätte, et võimalus ikkagi veel midagi teha anitada, aga nii ta läks. Jah, see oli Raadik ikkagi. Nüüd oli Raadik, jah. Raadik praegu tegi ilusti, tõstel samamoodi madal, aga... Aga läks otsima selle, nägi, et piir lahti läks otsis selle äärmise blokeeri ja neid käsimarsi, et sealt seda palli on nende tagasi raske tuua ja ilus rünnak, kõige ilus lahendus ja treenitult ise mees ka servima. Mängu seis 19-18, tugev serv, Ait Rikpegrit ilus vastuvõtt, tõste kahte ei saanud korralikult Martti Uhkem rünnata. Ai, ja nüüd lõi paitsi. Aga seekord. Tundus, et see tõste nelja jäid natukene lühikeseks ja Rene Teppan läks ka lööma. Rene on oma kaks viga ära teinud. Jah, eilse mängu veas, et nüüd peaks tema limit ka täis olema, aga natuke tõste ega lühikeseks, ega see suurt saab panna mängu üskil on, et võibolla ta suhteliselt pikk hea ütlega noor mängumees, et võibolla natukene kõrgemat sinna. Aukall, ja see kord eksib, et siin isegi ei ole jah, et vaatame siit kordusest ka meil, siin jookseb väike tabloo ees, nii et jah, see kord läks natukene pikaks, nii et midagi teha ei ole ja ega ei protesteeritud ka, nii et nii, Artist Saiks pallingul, Tartu juhtimas 20-19. Ja servi. Vene Teppan eksib see kord. Tundub, et proovitakse noort mängumeest, aga pole midagi. See on esimene game. 21-19 ja Tartu eduseisul 21-19 ei jää Urmas Talil muud üle, kui kasutada esimest mõtlemisaega. Mida sina ütleksid? Kõivelda Pärnu treenerina, game lõpp hakkab lähenema, 2 punkti vahe, samas ei ole veel game läbi. Mida ütleksid meeskonnale, mis oleks sinu nõuanded? Minu nõuanded meestele? Mida võiks teha, mida otsida mõelda vaadata? Kindlasti rahulikult, uuesti, võibolla ise meestele, sellises seisus, vahepeal ei suuda päris rahulikult noore ulja treenerina, aga mis oli ikka, ega siis... Ei pruugi enam selline pomm ka tulla sealt, et tuleb vähe kergem serv ja rahulikult ära. Aga jah, vahest on ka, et peal aega tavaliselt ei eksita ja nii öelda, et spordikooli vigasid ei tehta ja taas tuli kõva serv. Tuli natukene kõva serv ja lendas seekord pall püüdmatult otsa tribüünile. Tartu juhtimas 22-19. Nii. Pärnu esimene vahetus, Rene Teppanit asendama väljakule Edgar Maier. Teeks siin kohal reklaamiga poisi eilene, väga muhe koha. Ja et on põileva ja grillikeoski, mida saabus väljakule. Põllumajand saajakirjad läbi lugeda aastast 86. Ja silm jäksid. Vastuvõtt Pärnul kui käes, Pärnu mängijad apeleerivad kohtunike poole. Ja Ergo. Kui 23-19 Tartu eduseis muutku on kasvanud keimi lõpus. Sidemängijate vahetus Pärnu poole peal. Väljakul Ergo Sartakov, asendama Andres Toobali. Ergo Sartakov, Andres Toobal vahetus. Seis 23-19, pallingul Artist Saiks. Mida teeb? Planeerib. Ego planeerib. Andrus Raadikule. Vastuvõtt videoselt käes. Ja see esimene tõste kohe Aivar Silvale, tsooni 2, julgelt Aivar läks see kord ündama, ilusti palli endas nurka välja, ei läinud seda palli väga alla lööma. Ja järjekordne vahetus. Loki vahetus, Steven Nash. Steven Nash Aivar Silma asemele. Kas see oli, ei tea mis mõttega vahetus tehtud oli, ei oska öelda, kas blokki tugevdama või natukene pikkust juurde. Et siin Steven Nash on jah, kaotanud nende mängudega siin. Pingil, aga vaatame, mis siit tuleb. Alla tulles, Kristo Kollon natukene nagu venitas, jäi päris hästi siin õhku rippuma ja juba langeva bloki kätte vahele see pall sinna Tamar Nasserile kätte jäi ja seda on raske sealt kontrollida mängu tagasi tuua. Nii,
ja Raineri tüüpiline servivahetus, et game lõpus Veli ja Lulla. Nii, Pärnu väljakul Edgar Maier, Andrus Aadikat, Edgar Järvelgulis, Liven Nasser, Kosata kohta, Aman Nasser, esimene game ball, esimeses game'is seisib 24-20, palliku Veli ja Lulla. Ja ei saanud Lulla eile ka selle. Seda ei leidnud seda servis. Et läks seda, aga see kõvasti vise läks natukene, võibolla see jäi selja taha ja ei tulnud sellest kõige paremat servi, ütleme, läks suisa aia taha pehmelt öeldes või võrku. Ja et kui treenerin ütleks, et löö kas või auti see pall, kui sa tahad eksida, et siis jääb alati vastasel väikegi võimalus, et keegi saab palliga pihta või tuleb see kellegile vastu pead, aga kui sa ja kui sa otse selle võrku lööd, siis vastasele ja üldse isegi mõtlemise ruumi ei ole seal vaja midagi teha, et see on servi ohtlikus lõpeb võrguga ära, aga jah, et 24-21 game veel läbi ei ole. Ei tea, ma ei kuidas nüüd eeldustus mängus, kas on see Lulla servi vahetus ennast õigustanud või... Ma tean, et igatahes veerandfinaalid Valio Võru vastu pani Lulla ära need servid. Et nüüd nagu millegi pärast ei tule. Jah, eks ütleme sealt vahetusest platsile kohe tulla on kindlasti ka raske, et alati on lihtsam mängijatel alustada, aga kindlasti on see ka sul, see on treeningutel läbi töötatud, harjutatud, proovitud ja see on sinu ülesanne, treener annab sul selle kätte ja sa pead minema ja see on sinu ülesanne, et minna ja panna julgelt seda servi. Nii, Martti Uhkami rünnakul käed ees, Edgar Järvelgul toob palju üles, seekord tõste Andres Toobelil. Kohtunik, natuke pikaks. Paide tuli veri ei värise. Tõstis esimesele kohtunikule. Eks veri ole paksem kui vesi, aga kahjuks Pärnu jaoks see game lõppes tulemusega 25-21. Vaatame siin vahepeal, mida räägib esimeseks käimi statistika, et nii kaua kui paperid siia üles jõuavad, siis valgustan ka vahepeal, mida tehakse põhjanaabrite juures ja kuidas seal on mängud edenenud, nii et põhjanaabrite juurest siit mängisid see aasta Pavel Krusajev Merisaari ja kui Merisaare jaoks on hooaeg lõppenud, siis Pavel Krusajevi võistkond jätkab veel mängimist. Esimeses poolfinaalpaaris on, kus kohtuvad Vammala ja Tiim Lakkabe on mängude seis viigiline 1-1, aga öelda Pavel Krusajevi võistkond Loima Hurrikaani on juhtimas Pielave Sambo vastu mängudega 2-0. Kui nüüd rääkida meie mängijatest natukene, siis ütleme Merisaar tegi vist küllaltki hea hooaja. Oli ka vist vahepeal, käis natukene põlvetegidada ja käis neid seal natukene puhastamas ja tohterdamas, aga nüüd vaatasin statistikat ja Merisaar oli 57. kohal toodud punktid arvu poolest. Kui statistikedetabelisse mahtus üldse 174 mängijat, siis esimese temporündaja poolt 57. koht on natukene parem kui keskmine. Pavel Krusajevilt vastavalt 82. koht hetkel tema mängud nagu jätkuvad. Aga kui vaadata plus-miinus, siis veel Merisaare koht veel tunduvalt paranes ja on koht oli 41. ja Pavel Krusajevi koht on 81. Nii et aga vahepeal jõudis ka ja info siia üles esimese game'i statistiliste näitajatega ja Marko Mahedas Lõuna-Eesti murrakus annab nüüd siis kõigile televaatajatele vabandust interneti jälgijatele ja kes on ühendanud ka telekaga võib-olla siis väikse ülevaate esimesest game'ist, nii, mida numbrid näitavad? Et ma võru keeles päris rääkima hakkama, ma arvan, et siin 3/4 kuulajatest vaatamist ei saa aru, aga Pärnu pooled see resultatiivsem Aivar Silv 6 punktiga, tal assisteeris Tamar Nassar 4 punktiga neist 2 blokis.
ja ülejäänud mehed on teinud see Rene, Andres ja Raadik on ühe punkti ja Priimägi kaks punkti. Kui nüüd vaadata nagu vastuvõttu, et huvitav vastuvõttu on selline, et siin et ütleme selline suurepärane vastuvõtt Pärnul vaid 14,3 ja Tartu 20, et see on suurepärane excellent, ütleme. Jah, excellent, et väike vahe siin ikkagi sisse tuleb, ütleme, ja no, rünnaku protsentil osas see nii suur vahe ei ole, Pärnu 40,8 ja Tartu 42,3 blokis, Pärnu seni parem kui Tartu 5 bloki punkti, Tartu kahe vastu. Servid suuteliselt võrdsed, et selline väike vahe võib-olla just tulebki selle vastuvõtu poolele. Et siin kindlasti saab määravaks ka see, et paistab silma, et mõlemad mehed, nii Rene Tepp on Pärnu poolelt kui Kristo Kollo Tartu poole pealt. Et mõlemad on -3, et kindlasti on siin palju juurde panna, eriti Pärnule. Pärnu ja Tartu nurgaründajate vahel käib tõsine võitlus oma vahel Kollo ja Teppan, et kellel väiksem miinus on. Või kellel suurem miinus on. Esimese geemi järgi. Et muidugi siin kahjuks sellest statistikat meieli jõuab, et siin ei kajastu nende vead, mis tehakse seal 20. punkti juures, ütleme, kus geimi lõpp hakkab tulema, et mängija võib-olla on mänginud suurepärase ja peaaegu veatu mängu kuni 20. punktini ja kui seal geimi lõpus on vaja see vastase kael kahe korra keerata, siis tuleb üks viga võib-olla ja see teebki selle mängu saatuslikuks ja sinu suurepärane statistika muutub võib-olla selliseks tühiseks, et vaatamata selle hiilgavale suurepärasele algusele. Seda statistikat teha, et ise ka pigem selle poolt ei ole mõtet üle rõnda. Nii, alanud on teine game. Võistkonnad Kollo ilusti jätkavad praktiliselt, jätkavad muutust etta. Pärnus on juhtunud ainult see, et on vahetunud sidemängija. Väljakul näeme number 11, Ergo Sartakov, Tamar Nassar, Roomet Priimägi, Rene Teppan, Andrus Raadik, Aivar Silv. Tartu poole peal muudatus ei ole. Priit Loik on siin vahetuse meeste liigi peal, et hinkamas siin nii Kristo Kollole kui Lauri Seltseneksile kuklas. Siin ilmselt eduseis teises keemis 4-1 ei ole veel põhjus, et vahetuse tegema hakata. No nii, emotsioonid järjest lähevad kõvemaks. Esimene keem nagu kuidagi ei näinud seda läbi võrgu silmategemist. Jah, eks selline tunnikene hakkab lähemale jõudma, et kellegi hakkavad nii-öelda ka kellad lööma ja eks see pinge vaikselt kasvab, et Lauri Seltseneks siin. Ja kui Seltseneks läheb hoogu, siis on siis läheb terve Tartu nagu hoogu. See on selle võistkonna väga kõva mootor. Jah, et kui teda näha kuulda ei ole, siis on vastase jaoks on kõik hästi. Aga kui tema hakkab juba jah, eks ta võtab selle kõik kaasa. Martin Ruul, planeeri serv. Andrus Raadik kädas vastuvõtuga 6-2 ja nii ei jää Urmas Talil muud üle, kui kasutada esimest vaheaega. Sa näed siin Võru mehena ka Urmas Tali kodulin Võru, et näed, mida ta seal meestele räägib, et sul on see kandikeel vähe paremini kontrolli on. Eks ma ikka tean ja Urmas Tali süül on ka see, et mina olen üldse treeneri karjääri kasuks otsustasin. Et eks ma ikka kujutan ette, mis ta räägib ja Et tundub, et Pärnul on probleeme natuke vastuvõtuga. Et otseselt nad mõni tuleb väljakule ja mõni läheb sõrmedalt läbi, aga selline jah, protsendid ka nagu see vahe oli, et see nagu paremuse suunda läinud ei ole. Ja Teppan jälle. Teppan eksib rünnakul. Tõste jäi ka natuke lühikeseks. Tõste jäi natuke lühikeseks, aga ja ta läks liiga vara ja juba nagu langemise pealt kaapas seda palli ja Edgar jälle. Nii, juba nüüd seisul 7-2, unast oli muude jäägul proovida vahetust. Väljakule Edgar Maier, väljakult lahku number 9. Rene Teppan. Nii, Martin Ruul jätkab pallikul. Näed, vahe seda tundub, et see hüppel planeerib, et see ei olegi midagi. Ruulil on üks väga omapärane ja väga
hea planeeri serv. Aga hea serv ja Pärnul probleemid vastuvõtule ja nii ei saada ja... korralikult rünnakud käima ja Tartu blokeerijatel väga lihtne töö praktiliselt koha pealt käed üle ja pall maas ja punkt juures 8-2. Väga kiire algus, ütleme ja, selle teise geimile. Väga kiire algus, ütleme niimoodi. Et mida teha? Tartu, mis ilmselt midagi, Tartu peaks hoidma sama joont ja jätkama samas vaimus. Et Pärnul nüüd on siin selline mõtlemise koht, et mida teha. Et saaksid selle ruuli servi pealt edasi. Jah. Et selline küllaltki raske seis, ütleme, aga noh, samas midagi kadunud ei ole, et oli siin eelmine mäng ka, mille Pärnu võitis. Pärnu kodusaalis mängides 3-1, et seal sama moodi oli Tartu juhtis mõtmepunktiga, oli sama ka eile Tartus selline kasv esimene game, kui võtame. Esimene game, jah, sama moodi oli 3-4 punktiga ja siis game lõpus ja tuli 24-22 oli veel Tartu ees ja siis tuli järgmine murrang. Et oli see sama stsenaarium kordus esimeses game'is, sama stsenaarium kordus ka kolmandas game'is, nii et midagi kadunud ei ole. Kindlasti ei ole veel midagi kadunud ja kindlasti ei kannaks sul maha Rene Teppanit, siis kui praegu mõtleb natuke. Läheb, võtab noor mees oksu külma vett ja paneb külmakoti omale pähe ja rahustab oma selle mootori juhtekeskuse maha. No nii, see oli... Nii, jalgpalli vahepeal. Tamar Nasseri temporinnak maha jäänud. Andrus Aadik kolmese bloki vastu ka pall maha ja Tartu käed vahel tagantiivist Kristo Kollo. Rünnak mängu... No nii, see võis olla küll üks selline võtmepunkt. Selline käesurumis ja pallisurumise võistus, mille tulemusega 1-0 Jeetseleks Sardakov võitis lõuna naaber. Resissööril peab ütlema, et ta seda kaitsimängu näiteks uuesti jalaga. Jah, et meie siin aeglustuses näeme ja väga hea tehniline selline jalaga mäng, et pea kas jalgpallitreenerid ka vaatavad, et võibolla leiaks uue keskkaitsja endale või keskvälja mootorit. Martin Ruul pallikul, hetka on laier. Aga võrgu viga. Võrgupuude, fikseerib alumine kohtunik, võrgupuude. Kui minna lööma sellist palli ja siis juba pikalt ja kauge nauti, et vastane jõuab võrku minna. Et mis sa selle rünnak kohta muud oskad öelda, et kui lööle kaugele. Nii ja Siim enne muist, selline muidu täitsa rahulik poiss, aga... Huvitav, et saarlased on muidu nii rahulikud, aga käib nii kuumana, nagu et ei tea, et ilmselt on kuskil verd lõuna poolt. Ei, see on jama, kui saarlased vihaseks päevad. Ja, et seda jah, et... Aga see kord kaardiga ei lõpenud. No nii, milline emotsioon. Milline emotsioon, jah, vaat nüüd läsi oma selle aulu õige koha peal välja. Vihastas natuke ja läks lööma julgelt. Teinis punkti võistkonnale, oma võistkonnale. Oleks ta elanud selle emotsiooni välja kohtuniku peal, oleks teinud võibolla vastasele punkti või ka kaks, aga kogu pani oma selle viha õigesse kohta. Ja Martti Juhkami, 11-3. Nii, teine aeg, 11-3. Tartu on saanud selles game'is mängumootori väga kiirelt. Väga kiirelt. Ei ole ausalt öeldes Rainerit ka näinud nii emotsionaalselt ka seal on. Tavaliselt ka. Et kindlasti ei ole see treeneritel päris väga kerge siin platsi kõrval olla ja seda on tunnistanud ka paljud mängid, et väljaku peal on seda palju lihtsam olla ja olla selles mängus sees, kui pingi peal vaadata, et see pingi peal kaas olemine on kohutav. Siin oleks päris huvitav panna pulsikellad treeneritele peale ja vaadata, mis see pump seal siis näitab, kas 105, 60, 70 kindlasti. Siin olen kursid natuke tean, et korvpallitreenerid on niimoodi teinud, et seal parematel momentidel oli visanud pulsi sinna 170 peale, nii et kujutake ise ette, et ei pea midagi tegema ka jooksma, et olete juba seal väike annaroobne võlgon. Ja Tartu mänguvanker jätkab veeremist ja... 12-3 on seis. Teises keimis 12-3 on seis. 12-3 on seis. Mida teha Pärnu pool? Eelkõige ikkagi jah. Vastuvõtt. Tartu eduseis lubab lüüa julgelt servi ja minna pingevabalt ja samas
Pärnul jah, kui vastuvõit ebaõnnestub, siis on juba raskused ka ja rünnak organiseerimisel ja ega siin midagi ole. Kindlasti soovitaks Pärnu meestel natuke pea külman hoida ja üks korraga mängima hakata, et ei ole see mäng veel ka poole maa peal praktiliselt, on veel aega. Ja Pärnust peaks nüüd tulema keegi, kes võtaks selle asja nüüd uuesti üles, et praegu üle näed, kõik on jälle kuidagi vaikne. Kõik loodavad nagu üksteise peale, et ole hea mees, et võtta sina enda peale, et ega siin vist ei ole. Ja Lauri Seetsel, tugev serv, jälle probleemid vastuvõttu, Andrusaadik läheb kolmese bloki vastu. Ja targalt, taaskord Andrusaadik. Andrusaadik on ütleme Pärnu poolt võib-olla. Raadik on kindlasti üks vend, kes võiks nagu selle asja uuesti üles tõmmata. Ja eks ta ole siin selle kogu selle, nende selle mängude kestel, selle seeria kestel on hoidnud seda võistkonda kindlasti üleval ja tegutsenud nii targalt servis ja üldse rünnakul samamoodi. Tartult astuvad kiire tõste Martti Uhkamele. Martti Uhkamele võib-olla priiri, liiga keerab liiga palju rannet peale, läheb pall väljaku piiridest auti. Mängu 7-6-13, pallingul Ergo Sartakov. Põlponeeriv juus vastuvõtt. Vallo ja... Taas probleemid Tartu rünnakul. Kas 7-13, Pärnu punkti juures. Tartu on kuidagi vaikseks muutnud, hea kes kasutasid uinutamistaktikat või Tartu muutus natuke lohakaks. Taineril Vassiljevil on selline küllaltki murelik pilk ees. Ootab veel ühe punkti ära. Ilmselt arvad, et võtab on aeg, et vaatame, mis siit tuleb. Nüüd üks ühe vastu. Nii ja antenni. Antenni. Visto Kollo rünnak antenni. Publik saalis muutub elavaks. Hakatakse oma taas toetama. Publikut on juurdunud, ega jah, ega siia enam ei mahugi. Jah, et igal juhul see, et see seeria nii pikaks on venid, see meie Eesti võrkpallile on nagu kasuks. Väga südant soojendav on näha. Ja nüüd kõigile huvilistele, kes veel on plaanis Pärnu halli tulla, et väga siia maksa tulla, et jälgige tipikas TV ja vahendusel. Suurepärast ülekannet ja väga kena operaatoritöö on meil siin olemas. Nii et 13.8 Tartul... Üks kena operaator oli ka siin. Tartul võtte paus. Natuke lohakaks muutusid siin. Ei ole veel mäng läbi. Ei ole. Ütleme, game on poole peal. Ja kui igas asetuses ütleme 2-3 punkti libiseb ja siis ta ongi nagu selline hangerja püüdmine tundub või silmu püüdmine tundub, et on juba peaaegu käes, aga näed, kui hakkad välja võtma Sindrina ja ongi läinud. Martti Uhkam. Oomet Priimel käed ees. Kaitses üles. Edgar järgult tõstab. Aivar Silm. No nii. Ilusti kikipiiri. Kikipiiri. No nii. Ilusti keeras õlast. Ei läinud liiga alla. Ilusti rannega lõpus katsis selle palli. Viie peale maha. No nii. Tartu vahetus. Kristo Kollot asendamas kogenud mängumees. Number 13, Priit Puik. On Priit Puiki selline teinud väga hea hooaja ja vaadates siin Senker liiga finaali ja vist oli tema tulekud ka sellised murdemomendid seal finaalides. No nii, käed all. Ja Artist Saitsi rünnakul käed all. Ja Aivar Siin. No nii, läheb põnevaks. Mäng hakkab põnevaks minema. Tartu meeskond otsib mängusõpru omale, tundub. Et ei tea, kas see nüüd kõige õigem koht on, aga... Ei saaks öelda, et see Ergo serv ka nüüd nii väga palju paha. Serv või midagi erilist ei ole. On ütleme, maailmas on ka kõvemaid mehi, kes löövad kõvemat servi, on täna siin saaliski, kes löövad kõvemat ja võib-olla isegi ohtlikumat servi, kui Tartu just on rünnaku lähte jäänud kuidagi kohakaks ja eks see võrkpall nii psühholoogiline mäng on, et raske on seda tagasi tuua. Taas Tartul vastuvõttu probleemid üle. Aivar Silmale taas! Ja taas Aivar Silm! Kolmas punkt järjest. On müstikana. Tundub, et Ergo Sartakov usaldab ja kindlasti õige mõte. Anna nii kaua sellele mehele, kes kuum on, nii kaua taas seda rauda, nii kaua see kuum on. Ja Aivar Silmas on suurepäraselt seda
usaldust ära kasutanud ja eksimatu tunne, et mänguseis 11-13 Pärnu poolt vaadatud. Eeli ja Lulla. Kaasvahetus, Tartu. Nii, Tartu hakkab vahetama. Viiselneks nagu ikka, läheb kõigile anna patsu. Antakse natukene hingamisruumi, jah. Midagi tuleb teha, midagi tuleb Eeli, teha. Eeli ja Lulla siis on tervele see hooval minu teda mänginud ainult kaks kohta. Eks näis siis, kuidas tema hakkama saada. Samamoodi kui on Rene Tepp on väga palju mänginud. Nii, taas Erko Sartakovilt. Serv, ilus lõste. Ja ennemuist. See kord õnnestus Siim Ennemuist. Siim Ennemuist läks otse lööma. Läks otse lööma, aga lõi niivõrd kõrgelt, et see pall kaitses kedagi ei puudutanud ja sinna taha piiri äärde Pärnu poole maha jäi. 14-11. Läks natukene kergemaks. Edgar Maier vastuvõtta. Tempo, Roomet Priimegi, pall maha jääb, Artur käed ees. Ergo saate ka uuesti kellele, taas tempole. Sees pall. Ja see kord sees pall. Roomet Priimegi taas kord ei eksi. Ei teist korda ei eksi. Ja piir äär ilusti kõrgelt, ei läinud alla lööma. Esimese korra eksis. Luik tuli väga hästi julgestus seda keskpokeerit. Julgestati ja ega ütleme nii, et ka kui see blokki lööd ja julgestus tagane, ega blokki löömine ei ole viga ja mäng jätkub, et sageli jäädakse vaatama seda. Nii, ratsa servi pealt ka võib väga palju siin hakkati juhtuma, kui ta nüüd hoolda. Üllat ilus astunud Marti Juhkamele. Läks targalt lööma. Roomet Priimäge ei proovinud ja kontrollis Edgar Maieri blokki. See pall läks ilusti piirist kätest, sealt käsivardest. Ei löönud väga kõrgel, aga suunas selle palli jah, et kus on seda blokkeerial küllaltki raske tagasi tulla. Nii, pallikul Arsus Saiks. Kes on väärist palju vahandust teendud. Tema... Eksid. 13-15 ja tundub millegi pärast mul sees, et tänane õhtu läheb tavalisest pikemaks. No võiks minna pikemaks, ja. Et kaks pool tundi, kokku viis tundi edasi tagasi, et tahaks nagu mängu näha. Et ei ole hullu reed õhtu ka ja nädalavahetus on vaba, nii et hea serv Roomet Priimäel. Tõste nelja, Marti Juhkami. Nii, ja Tamar. Tamar Nassaril käed ees. Ja ütleme, mäng on praktiliselt... Jälle viigis. Viigis. Praktiliselt viigis. 14-15. Praktiliselt viigis, et nüüd Tartu mängijad kuivatavad väljakud, tõmbavad natukene sellega mängutempot alla ja kuuvad ennast natukene, kuuvad mõtteid. No aru ei saa, palju see seis oli? 8-1. See oli 8-1-13. 12-3 oli seis veel, nii et see kõik on sulanud, et kevad tuleb võimsalt peale, sulab Eel... uues lumi ja siin spordialis sellised küllaki kindlad eduseisud. Elja Lullati jälle vastu, kiire tõste ja suudab Pärnu üles tuua selle kaitses palli. Uuesti Tartu rünnak ja Martin Ruul teist korda, eks ei lähe liiga alla lööma, lööb sinna Tamar Nassarigi üles kätesse ja sealt pall enam tagasi ei tule, aga mängu seis. Selline kahtlane pall üle see teine. 16-14, jah. Siin tundus, et Tartu mängida... Jaanis see kord jätti see lasi mängida. Jah, tundus jah, et siin Tartu mängijad ka juba hakkasid kaasa elama, et oli see teine puude natukene, aga noh, oli kõva rünnak, oli ilus kaitses üles toodud pall, et noh, jah, tead. Aga siiski on ikka, mäng on viigis, et 14-16 ei ole Tartul käes ja ei ole Pärnul läinud ja ka teistpidi, nii et... Sul on ka valt C-klass, mul on ka C-klass. Sellest saab aru, kuidas C-klass mängib, kui 1-8 on seis, aga... sellise tasemel, no... Et juhtub ka parimates peredes, et mina kui nii vana mees mäletan veel neid aegu, kui selline legendaarne Souli olümpiale olid vastamisi tolles Endliidu ja Peruuna eeskonnad, kus Peru oli juhtimas keimidega 2-0 ja juhtis ka kolmandat keimi 13-4 seisuga, nii et oli kaks punkti vaja olümpia võiduni ja siis mängiti 15 punktiga vanade reeglitega veel ja ei tulnud kuidagi seda kahte punkti, nii et Peru naiskond üllatus pidi leppima tol ajal ka hõbemedalitega. Nii et siin samamoodi, et juhtub ka paremates. Vaatame, Iselneks tuli tagasi väljakule, et sain aru. Kuidas ta nüüd see hurraa?